Барығызға да қайырлы күн, сәлем, дұстар. Эфирде татар тілінде шығушы Яшлер Лайф тапшыруы өз ішенлігін башлап жібере. Мен Инжи Ғабдуллина, сізні Яшлер тұрмышында болған қызықлы хәлләр һәм оқиғалар білән тулырақ таныштырып кетермін. Иң рәхәт чак студент чак дилер халықта. Ни өчен рәхәт? Чөнки студентларыбыз укудан тыш университетның мәдәният һәм спорт тормышында да кайнап яши. Әйе, нәкъ менә кайнап. Моны избат итеп, октябрьнең соңгы көнендә Уникс концертлар залында беренче курс студентларының гала-концерты гөрләп узды. Сәхнәдә генә түгел, җанатарлар секторында да, сәхнә артында да үз кухнясы тынмады. Әлеге вакыйгадан Илүзә Ибатуллина сюжеты. Сахна арты, от, кентен барға репетициялар, режиссерның кисәтуләре, фестивальдә қатнашқан һәр студентның күңілі аша узды. Тек барса да артта қалды. Чөнки бүгін беренче курслар көнә бағышланған фестивальға йомғақ ясалачақ. Октябрь буйына сызылған сәләм алу этапларында һәрбер институт жюриларға үзләренең чыгышларын тәкъдим итте. Иң яхшы дип табылғаннары бүгін концертта сезгә тәкъдим ителәчәк. Бүгенге көн беренче курс студентларының иң көтеп алынған һәм истәлекле көннәренең берсе. Ник дисезме? Чөнки бүген гала-концерт. Поэтому давайте поздравим его соответствующе. Мой университет Казанский, тебе сегодня 215. Кафу! Залда тынлық. Сахна артындағылар төзімсізлік білән үш шығышларын кітәләр. Барда дұлқынлана. Артистлар ісе, нешік болар, ұшармады бір шыла. Айрушан әршаға бір сылалар. Хазір білер біз. Сәлем, нешік кәйіфләргіз? Сәлем, яқшы барысы да. Сіздің де институттан? Біз Алабуға институтынан. Бүгінін де шығыш асадығыз? Бүгін біз бию әзірледік шы сахнада. Аны күрсәтер өчен фонариклар белән, махсус ясалган фонарлар белән бию эшләдек. Коллективыгызның исеме ничек? Вперед. Әйе, коллективыгызның исеме Шаг вперед. Коллективта ничек кешесез? Коллективыбыз 16 кеше, җитәкчебез безнең Даша Шумина. Шумина Дарья. Репетициялар ничек узды? Репетициялар бик катлаулы узды. Без бик озак әзерләдек бу биюне. Күні-түні дейерге бұл айынды. Даже параларыны қалдыра-қалдыра репетицияларға ердік. Маласы. Зал сізден еш қабыл етті. Сізге ұшады ма? Бізге ұшады. Құлшабышылар бек көп болды. Яқшы. Рахмет. Маласы. Бір шыласың ма? Әзгіне бар енді, әзгіне бар. Бүгін әді шығы шатысың? Бейбіз. Міне командым білән. Командыдан ше кіші? 26 кіші біз. Зұрға елі. Репетициялар неші бізді? Әзірлікті? Зақ. Ишләдігіз инсанда? Бейдік зейді, бейдік. Шығы шығыз кім? Валеева Гузаль. Ладно, ұшылар сізге рахмет. Рахмет. Переживайте? Вообще ни капельки. Да нет. Что вы будете сегодня делать? Мы будем петь и играть. И играть, да, на гитаре. Как долго готовились? Да нет, мы уже на опыте, поэтому выступление готовится так вот. И все. То есть на репетиции вы не ходили? Нет, зачем? Вот ты ходил, вот что ты там делал? На репетиции? Слушал критику, корректировал. Что-нибудь интересное произошло? Можешь сказать? На репетициях, да, струны лопнули. У вас есть руководитель? Вообще нет, мы сами по себе. Классно, удачи вам. Спасибо. Залда утырышылар 2 сәгатьлек тамаша қарады. Иң яхшы ижад коллективлары 30-лап тәрлі номерларын күсәтті. Журилар жүмішләріні білгіләді. Гран-приға инженер институты, психология һәм мәғариф институты, Лев Толстой есіміндегі филология һәм мәдәният ара бағылашылар институтлары лайық болды. Еш талантларға бірді біршыларға керек түгіл. Чөнки ұзақ әлеттерге туры келмейәшәк. 19 ноябрьдә вузның туған көненә бағышланған зур концерт көтелә. Аннан сессияға да ярап қалмай, университет юбилейе, студентлар язы. Шуңа күрә аларға уңышлар тілейбез.
Қозан татар яшьләренең милли үзәге. Академия театры, комедия һәм драма театрлары бар. Һәм ниһаят, яшьләр өчен булган театрда үз ишекләрен ачты. Габдулла Кариев исемендәге яш тамашачылар театрының яңа бинага аяк басуларын Озилә Сабирова һәм Илюза Касимова үз күзләре белән күзәтеп кайттылар. Күптән түгел Габдулла Кариев исемендәге яш тамашачылар театры сәхнә иҗатына гашиқ булганнарны яңа бинасына кунакка дәште. Шулай ук Кариев театрының 22 декабрьдә узачак 30 еллык юбилеена багышланган тантана да көтелә. Театр ачылышы бина каршындагы мәйданда алтын битлек премиясе лауреаты Кариев театрының баш хореографы Нурбек Батулладан яңа перформанс белән башланып китте. Тантанада мәдәният һәм сәнгат университеты белән театр училище студентлары катнашты. Перформансның идеясе татар теленең үсеш юнәлеше. Нурбек Батулланы чиксезлеккә дип исемләде. Афойыда Калиб Яңа Дулкын яш шагыйрьләре, Булактагы яшьләр театры артисты солистлары, Кариев театры артистлары жанлы витрина белән кунакларны җылы итеп каршы алды. Калиб Яңа Буын җыенына нигез салучы Гүзәл Сәхитова яңа җитәкче буларак яш тамашачылар театрына икенче сулыш бирде, үзгәрешләр вәгъдә итте. Еш тамашачылар театры 31-нче сезонын премьера белән башлап җибәрде. Куян Эдвардның гаҗәеп сәяхәтен якынча 300 кеше тамаша кылды. Спектакль югалган Куян Эдвардның маҗаралары турында. Фарфор булса да, күкрәгендә шын йөрәк типкән Эдвард белән нәрсәләр булып бетәр соң? Нәни хуҗабикәсе белән ул кабат очрашырмы? Нәкъ менә әлеге сорауларга тамашачылар спектакль дәверендә җавап таптылар. Яңа сезонга старт бирдек. Әйе, Зилә, барысына да өлгердек. Һәм шуны әйтергә кирәк. Яш тамашачылар театры яңа сулыш белән яши башлады. Аның ишекләре яңа тамашачылар өчен һәр вакыт ачык. Интернет, гаджет, Инстаграм, Ютуб кебек сүзләр белән һәрбер бездә таныш. Без аларны көн дәвамында бик күп тапкырлар кулланабыз. Бу факт. Интернетның кеше тормышындагы роле бик зур икәнен дә искәртеп үтәргә кирәк. Киләсе шелтәрдә дип аталган рубрикада без социаль шелтәрләрдә зур шау-шу кубарган яңалыклар белән таныштырып үтәрбез. Сәлем, дуслар! Барыгызга да хәерле көннәр! Безнең тапшыруыбызда яңа рубрика үз эшен башлап җибәрә. Ул шелтәрдә дигән исем астында чыгып барачак. Социаль шелтәрләрдә зур шау-шу кубарган яңалыкларны әлеге тапшыруда күзәтеп барырбыз. Озын сүзнең кыскасы шул. Киттекме? Киттек! Социаль шелтәрләр хәзерге чорның алыштыргысыз мәгълүмәт үзәге. Бернинди дә радио, гәҗит, журналлар кирәк түгел. Барысы да яшен тизлегендә тарала, һәм шунда ук берничә мең кеше әлеге яңалык белән таныша да ала. Республикабыз президенты Рөстәм Нургали улы да замана белән бергә атлый. Инде ничәнче ел рәттән ул Инстаграмда үз битен алып бара. Бүгенге көндә анда 341 меңнән артык язылучы бар. Әйе, шыннан да, әле шушы тирәдә генә Рөстәм Нургали улы Зөләйха күзләрен ача фильмы төшергән урыннарда булып кайткан. Инстаграмдагы дусларына ул шушы урыннар буенча экскурсияда уздырды. Кыскасы, кызыклы мизгелләрне видеога төшереп, үзенең Инстаграм битенә урнаштырды. Ә анда нинди генә күренешләр юк. Әйтерсең лә, борынгы заманга әйләнеп кайтканнар. Социаль шелтәрләрдә иң күп искәртелүчеләр алар әлбәттә йолдызлар. Без бик күп кенә актер һәм актрисаларыбызның тышкы кыяфәтләрен күреп, аларны идеалләштергә күнеккән. Тик аларның да куркулары бар бит. Интернеттагы бер сайт йолдызларның фобияләрен ачыклаган. Мәсәлән, легендар Джонни Депп клоуннардан курка. Аның сүзләре буенча, клоуннарның ясалып куйган йылмаюлары артында шын явызлык яшерелгән. Ә менә дөньяның иң популяр актрисасы Анджелина Джолиның да шкафында үз сере бар. Ул үзенең кыяфәтен көзгедән күрә алмый ди. Ә минемчә,
иң парадоксаль фобия ул Том Крузда. Білесізмі неге? Шынки, оның бір сәбәбі болмаса да, ул пляж қолыдан құрқа екен. Шының үшін ул шампунь жетіштіру үлкесі білен бік қызықсынып яши бере. Социаль шілтерлерді хәр кім юлдыз болып таныла ала. Инстаграмдағы лайклар, ютубтағы қараушылар саны сені бейіклікке көтеріп қойарға сәләтлі. Әлі шушы орадағына ютубта 5 яшлік Рахим Куриев 146 минут ішінде 4105 аджимани ясаған видеосы таралды. Чечен Республикасының кішкенегіне ауында туып өскен малай дүния рекордларын бір видеосы білен өзгертті де қойды. Шунысы да бик та кызыклы, ул әлеге рекордын Чечен Республикасы башлығы Рамзан Кадыровка бағышлаған. Журналистлар Рахимге Чечен Шварценеггері деген кушаматты таққанар әлі. Рахим өз рекордларын өзгертергә, үстерегә дә тели әле. Өстәвенә ул бер тотрыксыз, ике кулында планкада тора ала, шулай ук шпагатка да утыра ди. Өендә ул әтисе карамагында шөгыльләнә икән. Социаль шелтерләрдә блогерлар гөмбәләр кебек тезелеп киткән. Аларның исәбе хисабы да юктыр инде хәзер. Әле Казан федераль университетының Универ ТВ каналында громкий рыба тапшыруы яңа тема буенча үз эшчәнлеген башлап җибәргән. Әлеге тапшыруның төп үзенчәлеге татар клипларыннан көлү, аларны тәнкыйтьләү. Башта егетләр эшчәнлекне үзләре генә алып барса, хәзер инде алар төрле күренекле шәхесләрне дә чакыралар. Әле күптән түгел генә күпләрнең яраткан җырчысы Ришат Тухватуллин да килеп киткән шул тапшыруга. Ришат әлеге блоктан үзекне үзенең Instagram битенә урнаштырып, җырчылардан көлү түгел, үземнең клиптагы җитешсезлекләрдән көлдем. Егетләр күп нәрсәгә күземне ачтылар дип язып куйган. Шыннан да бит татар клипларының сыйфаты да, мәгънәсе дә, эчтәлеге дә бераз оксый. Бәлки, мондый кыздырулар аларны яхшы якка да үзгәртеп җибәрер. Дуслар, шуның белән безнең беренче чыгарылышыбыз тамам. Татар тормышында булган яңалыклар һәм дөнья күләм скандаллар белән танышып барасыгыз килә икән, безне Универ ТВ-да карагыз. Шулай ук YouTube-тагы каналыбызга язылып, тапшырубызны һәр вакыт күзәтеп барыгыз. Сезнең белән Инҗе Габдуллина һәм Алсу Мансурова иде. Элемтәне югалтмыйк. Татарстанда татар телен пропагандалау максатыннан төрле чаралар үткәрелеп килә. Шуларның берсе татарча диктант язу. Казанның берничә ноктасында да үз-үзеңне сынап карау мөмкинлеге бирелгән иде. Мисал өчен филология һәм халыкара коммуникациялар институтында да әлеге чара үткәрелде. Татарча диктантны кем яздыруы турында тулырак Сирина Сахапова һәм Инзилә Хөсәенова сюжетында. Казан федераль университетының филология институты ишекләре һәр кем өчен ачык. Биредә һәр вакыт тормыш кайный. Ләкин ни өчен нәкъ менә бүген күп санлы халык бирегә агыла? Әлеге ишекләр артында кемнәрне очратырга мөмкин? Шушы һәм башка бик күп сорауларга җавапларны без бүген бергә эзләрбез. Сиңа да кызыкмы? Алайса киттек. Халкыбызны телдән яздырабыз, юкка чыгарабыз телебезне. Әгәр саклап, яклап кала алмасак, каргаячак татар телебезне, дип шаң суга Роберт Миңнуллин. Шул уңайдан татар телен саклап калу, әдәби татар телен кулланучыларның даирәсен арттыру һәм туган телгә карата кызыксыну яту максаты белән 27 октябрь көнне көндезге сәгать 1-дә бөтен дөнья буйлап татарча диктант акциясе уздырыла. Әлеге чарада теләге булган һәркем катнаша ала. Өстәвенә диктантны онлайн яздыру да каралган. Беренче тапкыр түгел, 3-нче ел киләм инде. Бик татлы, нәкъ мәктәптә укыган шикелле, бик күңелле булды, бик матур итеп әйтте, бик әйбәт итеп. Нәкъ укытучылар беренче класс балаларына әйткән шикелле итеп әйтеп торып яздырды, әйбәт. Менә бүген генә ишеттем шулай әле. Бердә Баяз Исхакыйлар дип монда килгәченнән генә белдем. Бүген генә ишетте, кызым хәбәр итте. Ике ел баргачыннан инде әни бел тагын диктант язалар икән, ич бүген диктант язалар дип әйткәч. Менә мен әйтәм сага калдым ич инде хәзер дигән. Бүген бердә икән дип әйтә, сәгать бердә дип шуннан чыгып киттем инде менә.
Исен собусак, иншалла, жүрге яссын, я барырға яссын, иде утырғанчы, ештәрбіз бек тұрышып жүрейш, аларын бір өте мәжбүр етмей, менде барып язым әлі, күші саны болар еш мұса деп ойлады менде. Ел қалықты ұзын кемектепті оқым, үшінші сайнықты оқым. Айтында да диктан яза бастығында да. Мәктепті. Мұнда Шораға келген һәр кімне сәнғәтле һәм аңлайышлы сөйләме белән Татарстан Республикасының атказанған артисткасы, жырша, голос музыкаль шоу финалисткасы Эльмира Кәлимуллина таң қалдырды. Диктант үшін бейік татар ішіліклісі, язушы, публицист, нәшір һәм сәясәтші Ғаяз Исхақиның күздеп есімленген повесі сайланған еді. Мин бик тулкынландым. Әмма мен канагат. Шундый күп энергия китте, мин уйламаган идем дә. Бәлки бик күп кеше хәзер әйтә, бик җайлы иде. Бүген кеше аңлады дип уйлыйм инде. Һәм инде результатларына күрәбез. Үзегезгә шундый җаваплы вазифа алганыгызга үкенмисезме? Юк, минем хыялым булган иде мин мәктәптә укыганда. Укытучыларыма карап уйлый зрим. Ничек микән менә шундый диктант алып барырга, ничек микән ул, ничек була. Шуңа күрә менә мин бик шатмын, мин бик канәгат. Текст минем өчен теге бик җиңел түгел. Кайбер сүзләр бик авыр. Әмма ләкин рәхмәт инде оештыручыларга. Алар теге экранга теге сүз тезмәләренә, ниндидер авыр сүзләренә язып инде кешеләргә ярдәм иттеләр. Шуңа күрә минемчә барысы да әйбәт үтте. Татар телендә ничек яза аламмы, юкмы дип килгән идем. Үзем уйламыйча яхшы итеп язган. Бәлки кайбер хаталар бар инде. Беренче тапкыр, чөнки теге елларда мин аның турында белмәгән идем, ишетмәгән идем. Интернеттан минем дусларым да, алар да ВКонтакте сайтларында бик күп информация табалар да, безгә әйтәләр. Һәм шуннан соң күреп алдым да, шуңа күрә килдем монда. Бер дә хатасыз белмим. Бәлки орфографик Шулай итеп, инде 3-нче ел рәттән уздырылучы татарча диктант акциясендә төрле яшьтәге катнашучылар үз көчләрен сыный алдылар. Акцияны оештыручылар сүзләренә караганда, быел диктант татарча диктантына 20 илдә һәм Россиянең 60 төбәгендә яздылар. Сезнең белән мин Сирина Сахапова һәм Инзилә Хусейнова иде. Киләсе очрашуларга кадәр. Хушыгыз. Әлі күптән түгілгіне Қазан үзіндә бүтін дүния студентларын туплаған иде. Бұйылы бұ ұрынға Красноярск шәһәре дәғу ақылды. Тек 2019 елғы универсиада қышқы спорт түрләрі бойынша ұзашақ. Ут эстафетасында Қазан шәһәре дә қатнашты. КФУ студентлары да әлігі шараның шахидләрі болдылар. Бұ истәлікле оқиғадан Ролине Захидуллина сюжеті. Қазан 2019 елғы қышқы универсиада ұты эстафетасын қабыл етті. Қазанда 2019 елғы бүтін дүния қышқы универсиада ұтын тапшыру тантанасы ұзды. Эстафета игіншілер сарайы янындағы түшке қадар ярты сағат қала старт алды. Иртеде нүк Татарстан Республикасы ауыл хужалығы һәм азық-түлік министрлігі бинасы янындағы мейданда яшьләр, студентлар һәм жәмәғәт ұйышмалары активистлары жиылды. Старт алдыннан эстафетада қатнашушыларны Татарстан Республикасы вице-премьері Лейлә Фазлы Красноярск крае губернаторы кеңәшчесе Антон Натаров, Казан башқарма кабинеты жетекшісінің бірінші орынбасары Рүстем Гафаров сәлемләді. Казан федераль университетының төп корпусы янында шәһәр утқасәсін қабызды. Биредә шулай ук сәғәт 11-дә концерт программасы да оештырылды. Яшьләргә замана җырлары яңгырап торды. Урамда салкын булуга карамастан, һәммәсе активлы күрсәтте. Эстафета Казан урамнары буйлап узып, КФУның төп бинасы янында тәмамланды. Татарстан Республикасы башкаласында маршрутның гомуми ұзынлығы 2500 метр тәшкил итте. Анда универсиада факелын Татарстан президенті Рүстем Миңниханов һәм Красноярск крае губернаторы Александр Ус көтеп тұрды. Мы принимаем эстафету огня. 29-я зимняя универсиада пройдет в Красноярске. Мы
были участниками заявочного процесса, принимаем участие в подготовке к этому мероприятию. Казань для нас не просто остановка, это совершенно особый город. Благодаря тому, что летняя универсиада была проведена здесь на самом высоком, по-настоящему международном уровне, стало возможным и решение о проведении зимней, первой в России зимней универсиады в городе Красноярске. Татарстан башкаласының төп урамнары буйлап факелның барлығы 24 кеше ертті. Қышқы ярышлар 2019 елінің 2 мартында Красноярскеда башланашақ. Татар журналистикасы бөлігі студентларына Бәллүр қалам премия иесі журналист-язушы Гүлсіне Галимулина өз есіміндегі премиясын топшырды. Кешені 4-ші курс студенті Марсиля Фахридинова башлап жіберді. Залда отырушылар арасында язушының тұрмыш елі хәм ижаты білен қызықсынушылар көп іді. Студентларының өзлерін бұршыған сұрауларға жауап алу мүмкінлігі де болды. Әлігі шара 2-ші ел рәттен өткерілі. Премия оқу елінда юғары нәтижелерге ирішкен, хәмжейгі практикын оңышылы тәмімлаған студентларға топшылы. Язушы премияның мақсатын түгел ашықлай. Менім мақсатым премия білдіріп, мұна шушы еш бұында тотар әдебиетіне мәхәбет тәрбиелеу. Хәм тотар әдебиетін үстіруде, өзімнен томшы қызығыны болса да үліш кірту. Милли хәм глобаль медиа шаралары кафедрасы мөдире Уасил Захид улы Гарифуллин хәм доцент Рәсимә Мулаян қызы Закиева студентларны тәбрикләү сүзләре белән чыгыш ясадылар. 2018 елда премияға 3 оқушы лайық булды. Шулпан Гарифуллина, Рәйдә Нигъмәтҗанова хәм Миләүшә Гафурова. Җиңүче исеменә ие булганнар язучы кулыннан бүләкләнү бәхетенә ирештеләр. Без Гүлсинә ханым Галимуллинаның премиясын алу белән шиксез горурланабыз. Бу үзен өчен көтелмәгән яңалык булды, шатлык булды. Менә әлбәттә шушындый премияләр белән яшь журналистларны куандырып торгач, ул безгә иҗат итәргә тагын да мотивация бирә, стимул бирә, тагын да күбрәк язасы килә, иҗатласы килә башлый. Аларга карап үрнәк аласың. Без бик рәхмәтле. Шушындый безнең журфакта шушындый премияләр булу белән шуның ишаралар үткәреп торулары белән ул безнең өчен бик файдага гына. Әйе, без чиксез шат, шундый премия ияләре булуыбыз белән без горурланабыз. Хәм Гүлсинә Галимуллинага бик зур рәхмәт, хәм мондый премиялар күбрәк оештырылса иде. Чөнки ул журналистларга күбрәк язарга һәм каләмнәрен тибрәтергә стимул бирә. Гүлсинә Галимуллина иҗат өлкәсендә планнары белән һәм китаплары белән таныштырды. Җиңүчеләребез елдан ел артып барыр, эшләребез яхшырак булыр дип ышанып калабыз. Дөньядан артта калмыйм дисәң, һәр вакыт замана таләбенә буйсынып яшәргә кирәк. Тик ничек барысына да өлгерергә соң? Ничек үз-үзеңне табарга һәм лидер булып танылырга? Зөлфия Хасанова, Сәләт яшьләр үзәгенең директор урынбасары Игорь Смирнов белән бу темага әңгәмә кырды. Барыгызга да сәлем, минем исемем Зөлфия, һәм бүген бездә кунакта ел студенты премиясы җиңүчесе Игорь Смирнов. Сәлем, Игорь. Сәлем, Зөлфия, сәлем. Син инде безнең белдек, ел студенты премиясының җиңүчесе булдың, һәм безнең сиңа берничә сорауыбыз бар, ләкин ел студенты буенча гына түгел, ә гомумән сине активист булуың турында. Тыңлап китәле. Син шундый актив булуыңны хәзер генә түгел, ә беренче курстан инде башлагансыңдыр. Менә миңа студент буларак һәм безнең тамашачыларыбызга кызыктыр, ничек барысына да өлгерергә? Чек башына да өлгерергә. Үзем дә белмим бүгенге көндә әлеге сорауга җавапны, чөнки мин үземне барай бергә дә өлгерәм дип әйтә алмасыйм. Ләкин шулай да актив тормыш башланды беренче курстан. Мектәптә аның хәтле үк актив түгел идек. Беренче курста вакыт бигрәк тә күп иде. Һәм мөмкин булган барлык чараларга без йөрергә тырыштык. Ул башта безнең универсиада ауылында булган нидер активностьлары, аннары институтка күчте. Барысында җитешер өчен просто вакытыңны дөрес бүлә белергә кирәк. Әгәр син вакытыңны минутлап, яисә сәгатьләп дөрес приоритетлар куеп бүләсең икән, димәк син төгәл барысында җитәсең. Һәм әлбәттә нидер моментта җитешми башлыйсың, ул вакытта инде нәрсәдәндер баш тартырга кирәк. Шул очракта гына син барысында җитә алачаксың.
Ярый, рахмат, үлгер. Син біздің ауыл егітті бетінді білгенімше, тоже мүлен ауылдан. Нешек мүне ауылдан шушынды зор шақарға келдің қозданға, мүне нешек ел әшіп кетірге? Оршадан келген шекелдім, көпмарадан келдім. Дұрысын әйткенде, мен ауыл егітті, біз 11 ел мәктепін ауылда бітірдік. Хам ауылдан соң бар 2 вариант. Либо бірнеше вариант, то есть. Либо колледжға барырға, либо армияға барырға, яйсе юғары оқу иртына кірге. Менім кішкенеден болмаса да, 8-ші класслардан енді юғары оқу иртына кірге тілегім бар. Шоңа көрі мен 11-ші сыныфтан 2-де өлемші торы Қозанға кеттім, шынки Қозан менімше Татарстан балалары үшін ең қолай, ең перспективалы шахар болып бара. Шоңа көрі оның ұл яға орту көл, шықтың да кеттің, тулай тұрақ берділер, ешерге жер бар, оқу ирті бар. Башқа бір нәрсе де керекті бұл. Не, шулай да болса, шулай болса да, ауылда бетінде мына нешектер шындай шекленген пространство ішінде сен. Шахарға келгеш сен нендейдір мына шындай еріклік. Ну, шекленген пространство деп айтып болмай, чөнки қазіргі балалар тем более, біздің уақытта да енді бар ел, олда болса интернет, олда болса ілімтә, һәм біз оған хәлі үк шекленілген нендейдір қысаларда яшамадық. Біз чөнки жетшейдік. Бұдан шахарларға барып қойтырға да экскурсиялар, түрлі конкурстар, конференциялар, хам мына шушы кеңлікні, еркіндікні біз күттік уже Қозанда, чөнки Қозанда шыннан да мүмкіндіктер үшін шундай көп шартлар қаралған. Хам шуңа көрі Қозанға келу нешектер жеңіл өзді, алай ауыр болды демесем. Рахмат. Егер сен бізге енді айтып кеттің өзіңнің мектеп уақытың турында, сен мектепте оқығанда нендей едің? Мен мектепте екінші кіші. Алтын медальге бітірдім. Вау. Только қойда мекен ол қалтын медаль дұрыс неткен мен білмеймін. Мектепте мен 1-8 класқа қатлы биік қат оқыдым, то есть шыннан да оқыдым, аннары уже нешектер жеңілірек кетті, өзімнің приоритет юнәлішлерін сайладым, ол тілдер юнәліші, инглиз тілі, рус тілі, хам шул фәннерге көбірек басым ясадым. Мектепте болғанда мен оның қатлы актив боларға мүмкінлік жоқ еді. Өзің айтқанша ауыл бит ауыл. Ауылда аз ғана қысаны бірақ. Бұш уақытта нәрсе де болса іштерге тырысайық. Көбірек хауада уақытын оздырайық. Білмеймін, анда компьютер ойындары көбірек ойнайық. Қазір шынке аңа уақыт жетмей, ол мектеп уақытында бар еді. Хәм әлбетте оқырға тырысайық. Мектеп тұрмышында нешік те болса актив қатынасайық. А бірақ енді түгәрәкләрне түгәрәкләр деп біздің мектеп территориясында әйбәт спортзал бар. Біз отнаның почти хар күнінде дерлік спортзалда ятай дегенде. Біздің үшін туп соғу әбе мүшілі ол самый көңілі әйбірейді. Әйе, үшінан да көңілі әйінді. Спортқа да кіріп кеттік. Спорт білен сен шығыленесің. Білгенше волейбол, шахматлар. Әйе, мен ойнем волейбол. Бұғынғы күндерді лайық актив болмаса да, но ойнем біз әзірек сілкінерге керек. Мен яратам спортны. Мен спортның барлық командалы түрлерін яратам. Бек ярата бітірмем түрлі өзара күрешу түрлерін. Мәселен, бокс, яйша күреш. Мен ашы командалы спорт түрлер, индивидуал спорт түрлер шулай ұғышы. Ләкен мен барысынан дағын тіге. Мен қызықсынан бары тек. Өзімді профессионал деп әйтмесем. Ол мені ярдам етті. Өзімді тонстат тұрға зірек. Хам әлбетті дұстылар білен жиылғаш нешерге білмәнді, как минимум шахмат ойнап отыраға бола. Көрі ол фойдалы. Сен еші көйлесің, мұна біздің қазіргі уақытта республикада спортны пропагандалау үші ешілер үшін проектлар керек мі? Олар бұл мүмкінде бігерек тәкіп менімші, шынки біз елға кем дегенде 5 топқыр марафон үйгірі олабыз. Студентлар, мәктәп оқушылары үшін лигалар, любительский лигалар, любой вид спортыдан. Хам, менімше бұл өлкеде Татарстан зор үш алып бара. Хам, тағын нендейдер яңай бір керек ме? Ұқ, маңы уақыт қына көрсетір, бәлкен нендейдер яңа спорт түрлері келіп шығар, нендейдер трендлар болыр. Ләкен бүгінгі күнде сәлемет яшау рәуіші үшін Татарстанда барлық шартлар да болдырылған, хам спорт, менімше ол приоритет орында тұр. Сен мұны дұрыс деп санайсың енді? Бұл дұрыс, әлбетті, чөнки спорт болмаса сәлеметлік көрсеткіші кемейешек, активлық кемейешек, хам біздің дәғін шулық, мәселен, біз түрлі жерлерге үйрейбіз, актив шараларда қатнашабыз. Оны дағын не қадырдыр спортқа бәйлі деп әйтіп болады, чөнки біз қар уақыт харакетті. Харакет болмаса, бір нендей прогресті болмайшық. Шоңа көрі спортқа приоритет беру, менімше дұрыс.
Рахмет. Білгені білшен, ел лидері, ел студенті көбік масштаблы конкурслар сенігінде желкелер артында қалды. Хамына шуша конкурсларға да жингенде, жүнге олағында сенің бірәнде үрнәгің бар едіме, яйса сен өз елаңына өзің яры барасың? Урнек, урнек, я ися кумир дебайтик мэлэс. Меним кумирлар, мен айтырге тұршам, меним кумирларым йок, лекин меним бар остозлар. Кимнерге мен, кимнернің шлерінде мен узіме көрем ниндейдер мухим моментлар. Кумирларны мен ғумман ярату бітірмем, шынке оларыны кіші копировайтты. Прям тулысынша оларға табына десен бұла. Остозлар сені үйреті, хам сен оларының мене шушы шлерінде ниндейдер өзіңе кереклай бірлеріне көресің. Ел лидері конкурсында қотнашқанда олай-бұлай кімгедір мен өрнек бірін қорадың дебейт алмасым. Лекен мене студент, ел студенті конкурсында бар еді екі кіші, екі кіші дебейт дегенде. Біріншіден ол 2014 елда ел студентінің гран-при номинациясында лауреат болған Адина Кульмасова. Ол бұлғы күнді шулай оқ педагогик юналышында зұрышылар іштілей. Республикада ел студенті жинғын яулады. Хан біз аң бұран қошандыр бірге бірік организацияда бірік юналышты волонтерлар едік. Шуан көрі ол меймішін шындай өрнәк еді. Бүтін жүрді де жетіші, көп қырлы шахыз. Қазір сен бізге конкурсының гран-при номинациясында ұшылай Қазан Федерал университеті студенті Нафиси Резидинов жиңді. Шуна көрі мені шундай жиңілеріне өрнәк етіп алу немше бек керек, хам шундай юғары нұқталарға, ұмтыларға керек. Хам мені бұл екі кіші менім үшін дейдер шундай маяқ ұқ болмаса дағын менім елімді күсетіп тұратыран лампочкалар еді. Рахмет. Бізнің шында яратқан фразы бар, тотар шәйткені, главный участие. Бұл сенің тұрында ма? Яқ. Мен яратмайым қотнашу үшін ғана қотнашуыны. Главный участие десен, қарбір әйбірді қотнашып барып бұла. Қарбір конкурсының бұларға дейш сен тілеген результаты. Хам, ең мұхиме, результат сен тілеген ша болмаса, артық нұқ біршілмасқа. Лекен, әгер сен конкурсқа бұлайығына, мұна мен барып қотнашып қойтамына деп барасын екен, сен біріншіден өз уақытыңды құрмет етмейсің, шынке уақыт болың күнде бек қиметлі ресурс. Бұлайығына барған ұшырақта, сен анда бұлайығына уақыт өздірасың болып шыға. Шыған көрі менім үшін, все-таки результат деген әйбір, нәтиже деген әйбір, ол бек мұхим. Хәм мен барып қотнашып қойтырға ғына деген мақсат бірін дермен. Ол әлекеде қолды ұжан жиңгінің мақсат етіп қой? Жиңгі түгіл. Мұғайын... Ләззет алу? Ләззет алу, нендейдер юғары нәтижеге ерішу, түге конкрет жиңірге кіне деймеген бейт. Нендейдер плюс бірін қойтыра керек. Менім дұсларым әйтмішілі, әгер сен бүгін кешегінен әйбетірек екен, демек сен өз мақсатыңа ерішкенсің. Бір ұрында ұтырмасыға керек, көплеген бәйгілерді жинген проектлар ашқан болсаң да, олға таба үсірге керек мі? Бір ұрында ұтырының мәңнәсі ек, шынке мен мұнда ұтырып қалам екен, мен шушы бөлмәді ұтырып қолашақмын. Әсін әкірінгіне ұқуыңға шабайшақсың, яңа білімдер оласың, нендейдер яңа проектларда қатынашасың. Яки біргіне ұрында ұтырып, сен бір қошандағын өзіңнің тире, яғыңдағы кругазорны дебетікті тұршы еткенде өстіре алмайын шақсың, қан бір қошандағын ұңышқа ереші алмайын шақсың. Ұңышқа ереші үшін қатя бі босып бір адыматларға керек, қолғаны енді сеннен тұрашақ. Жоңа көрі бір көшінді ұрында ұтырға ярамай, мүмкін болған барлық әйбірлерді қотынашырға керек. Яғни, сенға мүмкінлік берәдер екен, ол мүмкінлікні шықындырма. Шынки, аннары соң боларға мүмкін. Яғни, рахмат бізір, егер бүгінгі біздің әңгіме біз үшін. Қадірлі тамашашылар, сізді орыныңызда тікіне отырмағыз, біздің тапшыруымызды қарағаш, алға таба барығыз. Сіздің білен Зүлфия Хасанова болды. Шуның білен шул, дұслар. Татар журналистикасының бірінші курс студентлары тарапынан әзірленген тапшыруымыз азағына яқынлашты. Көргенігізше, татар яшьләре бір орындағына тұрмай. Мұңа қабаттан инанырға тілесегіз, яшьләр лайф білен бір дұлқында қалығыз.